My people, no be small thing o. As e dey go like this, Peter and Paul, a lot of things just dey happen inside the chamber. Right now, our honourable person, Peter Obi, wey we all know, as e see a lot of things wey im dey happen, Peter Obi could not just help it. He just have to walk out to meet Peter and Paul on a different occasion to pay them a special visit. My people, no be small special visit o, e pay them. E surprise to see these two brothers together wey we know, everybody know, together as P Square. If no be some matter, up till now, some people sef never even get am which one be P Square, which one no be P Square, or which one be Paul or Peter. Wetin we know na P Square. My amazing people, Peter Obi take out a beautiful time o, take visit this lovely soul. Say as matter dey go like this, e no make sense. As katakata full everywhere, no be wetin make sense. Say whatsoever thing be the issue, make dem try, make dem settle am, make peace dey. Say na only peace, na im be the main koko. Nothing like peace, nothing like where peace dey. If wahala dey places, e get as e be o. But when peace don enter, a lot of disputes have to be settled. My people, no be small thing o, na im we see for here o. In fact, e chokolos our bum bum well well when we come begin dey see things like this wey Peter and Paul know as P Square take do. We come dey imagine what might have caused all this wahala wey e full ground so. Nothing wey person no go see o, nothing wey person e no go hear. My amazing people, this wahala wey e full ground like this so, chai, e get as this wahala come take dey. Which kind wahala just jam patara, just full everywhere? Ah ah, why now? In fact, as their brand take dey, as their brand take dey go well, galantly, who wan come put sansan, come put garri on top of the brand? Na im be wetin a lot of people come dey yarn, say e no just make sense at all for person come out make e wan come dey put wahala put for wetin dem dey build dey go. My people, check am make you leave am o. As this one come full everywhere like this so, hey, na im Peter and Peter come come out address some kind thing wey e dey suburb for them. Dem come still dey imagine say which kind thing be like this wey e just dey suburb for everywhere. Say e no make sense o. This one wey e dey suburb so, e no make brain. Say why dem come dey do things like that? Say ah ah, two brothers wey people take dey rub, people take dey happy, people dey happy dey see this kind thing. At the end of the day, you come begin dey talk say dem get issue. E come begin dey try make e settle a lot of wahala wey e full ground. Say no be so brotherly take dey behave. Say if anyone do anyone anything, the main koko na just to call both in order, make sure say the dispute go down below. My people, no be small thing o e try to do. In fact, the matter e come pass be careful. As e come dey begin dey talk am dey go, say ah ah, a lot of people say dem like how our upcoming presido or na presido, as e take enter into the matter to try to settle the matter between these two people, how the matter dey go. Try to settle am because e no make sense o, say e no make brain to dey see this kind of thing just dey go like this. My amazing people, check am see or you leave am. A lot dey happen o. People come dey say, ah, dem no know say na this kind thing wey e plenty na im happen for to them like this. Na this kind yama yama wey e just full ground so, na im shelele. Say dem happy as Peter Oga Peter or Peter enter inside this matter, make sure say the matter e come down the way e take dey up before, say e no good o. Na for this matter to come down so that their brotherly love go continue again. No be small wahala person no dey see. Wahala full ground, wahala dey japatara, wahala e come get as e be. Na only Papa God go dey help for all this one so wey e full ground o, wey e full brekete, wey e full jakati. No be small thing wey person no go see. My amazing people, check am or you leave am. Una no see as this matter take dey go like this so. Peter and Paul, some persons even still get their own opinion wey dey talk say as e dey go like this, dem no think say settlement suppose to even dey. Make everybody waka dube their own way. You go your own way, the other one go im own way. But e no come make sense like that if everybody come waka dube their own way. But e get as e be. Hey, wahala. Una no see as the wahala come dey somehow. Una no see as the wahala come dey the kokoko, come dey the ketekete. No be small thing person no go see o. On top of this, una know say a lot of people don bring out their own opinion unto this matter wey e full ground. Some people no like the way the matter come take be. Some people no even dey enjoy how the matter take dey ground. But my amazing people, unto this matter wey e full ground jeketere like this so, hey, people come dey talk say when na so they take want take dey dey, na so they want take dey look the matter japutara anyhow like this, when different different people go come begin dey talk their own. My amazing people, no be small thing. The wahala wey e japutara full ground like this, when we come begin dey imagine like this, e come get as e be o, e come get as e dey go. As una dey see things like this, hey, people come talk say all this one so wey e full ground so, say e no make sense, e no make brain. Make people dey try dey get sense. Make people dey try dey get brain. Nothing wey person no go see o, nothing wey person no go hear for social media. Una don see as the thing take jirapatara, as the thing take full ground. Na wow, e get as e be here. But for my own opinion, this matter need to go down because brothers na brothers, no matter what. I no dey for the opinion wey dem go talk say everybody waka your own for peace of mind. Not like that. Brothers na brothers, sisters na sisters. Why gbes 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 go come dey wey go come be say brothers and sisters no go fit settle the matter wey e full ground? But with this, my amazing people, it is better for them to settle the matter because person wey come better una together from the same womb go come see say una come get issue like this.